el Sunny es una mierda de barco. Oye, oye. Y el Merry le pega 1000 patadas. Eso es un poco. A ver, Para a mí mí, me no. gusta. Es buen barco. Sí. Es buen barco. ¿Y el Merry? El Merry es un barco más humilde. No, pero no, no. es que el Mi Thousand respuesta Sunny. es: ¿el Merry es mejor que el Sunny, sí o no? Sí, pero porque está Vale, ya muerto. está. Es porque está muerto. Es porque está muerto. Si estuviese vivo, no le querrías tanto. No Mentira. sabe lo que tienes hasta que lo pierdes. Mentira. ¿Qué dices? Mentira. Yo creo que el Going Merry está guapo, es mejor que el Thousand Sunny, pero la gente tiene muy idealizado el Going Merry. Y el Thousand Sunny también es la hostia. Ha vivido muchos momentos. Sí. O sea, ha surfeado olas gigantescas. No tantas.